Якшур-Бӧдья ёросысь Ванька гуртлэн тужгес но ӝужыт интыяз сылэ водобашня. Гуртэн шулдыреныз данъяськыса выллем. Гуртмылы 397 арес ини тырмемын. Ванька гурт малы шуэмын? Ванька гуртмы вашкала дыръёсы, 615-м, 697-м году Иванчины фамилиен улэмын. Соин нимамын Ванька гурт. Малпазы меда соку Ванька гуртысь Иванчинъёс, ог 400 ар ӵоже гуртазы улон ог интыяз сылоз шуыса. Татын туннэ но ӧвӧл чагыр эстӥськон, сюресъёс, туж ӵем тыпак быре электричество но ву. Кузнецовъёслэн корка пушказы ву кыскемын ӧвӧл, ог дышем сямен соос колонкаысь нулло. Ветренаосме юны огпол таӵе пыртӥськомы но огме. Нош бакчаязы ву кисьтаны флягаен эшшо куать пол пыртоно. Со дыре ик гуртысь визьмоосызгес, дачникъёс, колонка борды шланг юнмато но вуэн пыласькыса уло. Гуртысь воргоронъёс йӧн-йӧн пиосмурт синмын югдур шоры учко. Первым делом, наверно, трубаосты воштоно, дореволюционноесь татын котьмар ини. Через день прорыв отын, болото гинэ кадь улэ. Труба самый виноватъёсыз, скорее всего. Счётчик пуктылӥзы ке калыкез, ваньзэ косо но счётчик пуктылӥзы. Соку ву окмоз. Почему? Потому что, марым, калык, кудӥз действительно, марым, каре, это, кыска, это, как её, вуэн поливать каро. Та мугъёс сярысь ик вераны лыктӥз гурткенеше ёросысь «Энергия» огазеяськонлэн кивалтӥсез Олег Поздеев. Со валэктӥз: гуртоос ваньзы счётчикъёс пуктӥзы ке, вуэз шыръяны туртозы, сое кулэезъя гинэ быдтозы. Но нырысь ик коркаосы ву кысконо, нош со понна ог 20 сюрс манет кулэ. Тани милемлы уже кыкнамы инвалидъёс, ӝыныез лекарстволы кошке, отчы, татчы, таксиен ворттылӥськомы. Сэре кытчы ми сомында коньдонэ сразу ми тырны быгатомы, ма сое. Олег Поздеев валэктӥз: ву кыскон понна тырыськонъёслы рассрочка чакламын, со коньдонэз выль арозь тырыны луоз. Нош со дыре ваньмызлэсь золгес вулы ёрмо вырйылысь Малыхъёс. Соос коркаязы ву но кыскизы ини, счётчик но пуктӥзы. Ваньмыз кызьы кулэ, ву гинэ кулэезъя уг лыкты. Татчы кылем арын пуктӥм станция управления глубинным насосом, выль маке, со отрабатывает свои параметры. Но воштэм потэ вал тоже водопроводы, сисьмемын фанерин, ябытгес, кытӥ ке бадӟымгес давление ӝутском ке, пасяське. Быдэс гуртысь ву гумыосты туэ нокызьы воштыны уз лу. Со понна чаклам ужез элькун программае пыртыны кулэ. Но ӵем пасяськись интызэ, со 100 метр пала гумыос, туннэ ӵуказе воштозы, оскытӥз кивалтӥсь. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.